အားလုံးသော တရားချစ်ခင် စိတ်ကောင်းဝင်သည့် သူတော်စင်ပေါင်းတို့၊ မိမိတို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပ နှစ်ဌာန၊ အိမ်တွင်းအိမ်ပါ နှစ်ဌာနတို့၌ ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာပါစေခြင်း ကျုံးငါလည်းကောင်း၊ စီးပွားဥစ္စာများ တရလတိုးတက်ပါစေခြင်း ကျုံးငါလည်းကောင်း ရှိသန်၍ မေတ္တာသုတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ Yathānubhāvato yakkhā neva dadanti bhiṇhanaṃ, yaññicceva anuyuñjanto rattindivaṃ matandito, dukkhaṃ duppāditukkhato ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca krodhamaccare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu sabbasattā hontu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakāṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va sabbasattā hontu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmi mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. အားလုံးသော တရားချစ်ခင် စိတ်ကောင်းဝင်သည့် သူတော်စင်ပေါင်းတို့၊ မိမိတို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပ နှစ်ဌာန၊ အိမ်တွင်းအိမ်ပါ နှစ်ဌာနတို့၌ ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာပါစေခြင်း ကျုံးငါလည်းကောင်း၊ စီးပွားဥစ္စာများ တရလတိုးတက်ပါစေခြင်း ကျုံးငါလည်းကောင်း ရှိသန်၍ မေတ္တာသုတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ Yathānubhāvato yakkhā neva dadanti bhiṇhanaṃ, yaññicceva anuyuñjanto rattindivaṃ matandito, dukkhaṃ duppāditukkhato ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca krodhamaccare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu sabbasattā hontu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakāṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va sabbasattā hontu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmi mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. အားလုံးသော တရားချစ်ခင် စိတ်ကောင်းဝင်သည့် သူတော်စင်ပေါင်းတို့၊ မိမိတို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါ နှစ်ဌာန၊ အိမ်တွင်းအိမ်ပါ နှစ်ဌာနတို့၌ ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာပါစေခြင်း ကျိုးငါ၎င်း၊ စီးပွားဥစ္စာများ တရလွတ် တိုးတက်ပါစေခြင်း ကျိုးငါ၎င်း ရှိသန်၍ မေတ္တာသုတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ Yatthānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yañci cevānuyuñjanto rattindivaṃ matandito. Dukkham dukkhatī dukkhado ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvāna nugeso. Na ca krodhamaccare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā hontu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakāṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va sabbasattā hontu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. အားလုံးသော တရားချစ်ခင် စိတ်ကောင်းဝင်သည့် သူတော်စင်ပေါင်းတို့၊ မိမိတို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါ နှစ်ဌာန၊ အိမ်တွင်းအိမ်ပါ နှစ်ဌာနတို့၌ ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာပါစေခြင်း ကျိုးငါ၎င်း၊ စီးပွားဥစ္စာများ တရလွတ် တိုးတက်ပါစေခြင်း ကျိုးငါ၎င်း ရှိသန်၍ မေတ္တာသုတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ Yatthānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yañci cevānuyuñjanto rattindivaṃ matandito. Dukkhaṃ dukkhati dukkho ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugeso. Na ca krodhamaccare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā hontu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakāṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va sabbasattā hontu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñcānupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. အားလုံးသော တရားချစ်ခင် စိတ်ကောင်းဝင်သည့် သူတော်စင်ပေါင်းတို့၊ မိမိတို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါ နှစ်ဌာန၊ အိမ်တွင်းအိမ်ပါ နှစ်ဌာနတို့၌ ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာပါစေခြင်း ကျိုးငါ၎င်း၊ စီးပွားဥစ္စာများ တရလွား တိုးတက်ပါစေခြင်း ကျိုးငါ၎င်း ရည်သန်၍ မေတ္တာသုတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ Yatthānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yañci cevānuyuñjanto rattindivaṃ mattanti to. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvāna nugeso. Na ca krodhamaccare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā hontu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakāṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va sabbasattā hontu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmi mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñcānupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. အားလုံးသော တရားချစ်ခင် စိတ်ကောင်းဝင်သည့် သူတော်စင်ပေါင်းတို့၊ မိမိတို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါ နှစ်ဌာန၊ အိမ်တွင်းအိမ်ပါ နှစ်ဌာနတို့၌ ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာပါစေခြင်း ကျိုးငါ၎င်း၊ စီးပွားဥစ္စာများ တရလွား တိုးတက်ပါစေခြင်း ကျိုးငါ၎င်း ရည်သန်၍ မေတ္တာသုတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ Yatthānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yañci cevānuyuñjanto rattindivaṃ mattanti to. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvānanugeso. Na ca krodhamaccare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā hontu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakāṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va sabbasattā hontu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmi mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vigatamiddho. Etantariṃ diṭṭhiyā brahmametaṃ vihāramidhamāne, diṭṭhiñcānupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. အားလုံးသော တရားချစ်ခင် စိတ်ကောင်းဝင်သည့် သူတော်စင်ပေါင်းတို့၊ မိမိတို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါ နှစ်ဌာန၊ အိမ်တွင်းအိမ်ပါ နှစ်ဌာနတို့၌ ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာပါစေခြင်း ကျုံးငါလိုအောင်၊ စီးပွားဥစ္စာများ ထေရလွှား တိုးတက်ပါစေခြင်း ကျုံးငါလိုအောင် ရည်သံ၍ မေတ္တာသုတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ Yathānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yañci cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvana nugeso. Na ca krodhamaccare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu sabbasattā hontu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va sabbasattā hontu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmi mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vigatamiddho, etantariṃ diṭṭhiyā brahmametaṃ vihāramidhamāne, diṭṭhiñcānupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. အားလုံးသော တရားချစ်ခင် စိတ်ကောင်းဝင်သည့် သူတော်စင်ပေါင်းတို့၊ မိမိတို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါ နှစ်ဌာန၊ အိမ်တွင်းအိမ်ပါ နှစ်ဌာနတို့၌ ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာပါစေခြင်း ကျုံးငါလိုအောင်၊ စီးပွားဥစ္စာများ ထေရလွှား တိုးတက်ပါစေခြင်း ကျုံးငါလိုအောင် ရည်သံ၍ မေတ္တာသုတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ Yathānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yañci cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugeso. Na ca krodhamaccare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu sabbasattā hontu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va sabbasattā hontu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmi mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ veramattappaṭaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa viramito. Etantariṃ diṭṭhiyā brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. အားလုံးသော တရားချစ်ခင် စိတ်ကောင်းဝင်သည့် သူတော်စင်ပေါင်းတို့၊ မိမိတို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါ နှစ်ဌာန၊ အိမ်တွင်းအိမ်ပါ နှစ်ဌာနတို့၌ ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာပါစေခြင်း အကျိုးငှာ၎င်း၊ စီးပွားဥစ္စာများ တရေရာ တိုးတက်ပါစေခြင်း အကျိုးငှာ၎င်း ရည်သံ၍ မေတ္တာသုတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yañci devānuyuñjanto rattindivaṃ pattantito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca krodhamaccare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā hontu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakāṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī va sabbasattā hontu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa viramito. Etantariṃ diṭṭhiyā brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti.